Já, komið sæl gott fólk og vera velkomin í hlaðvarpi söguskoðun með mér Andrei Jónssoni og Ólafi Hersi Arnaldsinni. Komdu sæll, Ólafur minn. Blessaður. Hvað segir Ólafur í dag? Nei, ég sé allt gott bara, ég er hress. Það er svona fínt að loksins að koma inn í einhverju rútínu með þessa þætti og gaman að taka upp aftur. Nákvæmlega. Við erum hlaðvarpi söguskoðun þar sem við félagarnir komum saman hér annað slagið og ræðum saman sögu og sagnfræðileg málefni. Það er nú svona það sem það heitir að nafninu til og það er nú það sem við höfum yfirleitt gert og svo við höfum nú stundum farið vel út fyrir efnið í þessum þáttum. Já. En við vorum hér í síðasta þætti að ræða íslenska sagnfræði, Noregs konung, Noregsveldið, gamla sáttmála og ég veit ekki hvað og hvað. Handgengna menn konungs. Einmitt. Það var góð þáttur. Já, skemmtur þáttur. Og líka gott auðvitað, alltaf mikið eins og við höfum oft verið að tala auðvitað að fara alltaf að taka íslenska sagnfræðin á milli. Það er mikilvægt. Einmitt. Það er auðvitað þannig náttúrulega með svona hlaðvörp auðvitað að það er auðvitað alveg vantar ekki efnið erlend málefni auðvitað á erlendum tungumálum en alltaf þar sem auðvitað er lítið það er auðvitað íslensk sagnfræði á íslensku. Já. Þannig að það er kannski þar sem að eftirspurnin í rauninni er mest eftir allavega svona efnislega séð. Já, mitt. Myndi maður ætla. Já. En það er bara svo margt annað skemmtilegt í sögunni sem að okkur langar að tala Já, endalaus málefni. Og það er einmitt það sem við ætlum að gera í dag. Hvað ætlum við að tala í dag? Já, við ætlum að ræða Marcus Aurelius, keisara. Rómarkeisara. Og svona klassískur rómarkeisari, ef fólk þekkir einhverja keisara þá er nú Marcus Aurelius mjög fljótt á þeim lista. Já, eða Julius Caesar. Nei, hann var ekki keisari. Nei, proto-keisari. Þegar þetta fyndi Caesar. Julius Caesar. Já, ég ætla að segja það, keisar, þannig að kemur auðvitað Caesar. Einmitt. Eða kæsar, eins og var við sporið fram. Við gerum það nú hér fyrir meir en 50 þáttum síðan, þá tölum við Julius Caesar í hlaðvarpinu. Já, mitt. En það er einmitt líka komið tími til að líta aftur á fornöldina. Við höfum reyndar aðeins verið í fornöldinu fyrir líka þarna á milli, en það er fínt að drepa niður fæti núna og ræða einmitt Marcus Aurelius og við viljum ekki að fara nákvæmlega í saumana á þessu því það er ótrúlega hvað til mikið af heimildum kallinn. Einmitt. En engu að síður svona taka þessi mikilvægstu atriði. Einmitt. En svona það sem kannski var tilefnið af því að við ætluðum að tala Marcus Aurelius í dag var einmitt það að Marcus Aurelius þetta eins og segir einn af þessum frægustu rómarkeisurum og maður sem hefur yfirleitt talin mjög góður rómarkeisari eða þannig má orðið komast fyrir eftir í hvaða mælikvarða það notar en svona með við þegar verið að ranka í rómarkeisara þá yfirleitt skorar hann mjög hátt fyrir góða stjórnsýslu og góða stjórnun og annað og sérstaklega svona með við soninn stóð sér vel hernaðarlega og annað en hann er ekki síður frægur fyrir það að hann er heimspekikóngurinn eða heimspekikeisarin er ekki philosopher king sem hann er kallað heimspekikóngurinn og hann hafa ekki verið kóngur það nafninu til. Nei. Svo náttúrulega erum við náttúrulega hans eigin skrif sem mitt svo erfitt hvað maður á nákvæmlega þýða þetta er oft verið þýtt sem hugleiðingar eða á ensku meditations það er ekki rétt þýðing svo þýðing kemur frá 17. öld af því að í raun og veru náttúrulega fyrst og fremst náttúrulega hafði þetta rit engan titil en það sá titil sem kannski kemst næst því að passa væri eiginlega til sjálfs míns til míns sjálfs en þetta er náttúrulega stórmerkilegt rit og við kannski getum tala kannski hann sem keisar og tölum svo kannski betur þetta aðeins seinni í þættinum en bara koma því að þetta er náttúrulega svo merkilegt fyrir það að þetta var ekki ætlað til útgáfu. Nei. Og þess að það náttúrulega heitir þetta til sjálfsmís, þetta eru svona minnispunktar eða svona hugleiðingar, þess að ágætis þýðing. Já.
það er það, en þess er nefnilega svo mikilvægt og náttúrulega aðal ástæðan fyrir okkur það hefur gagnrýnt að kalla þetta hugleiðingar er að með þann titil þá gefur það meira til kynna að þetta sé eitthvað sem hafi mögulega átt að birta eða hafi eitthvað struktúr og hafi eitthvað skipulagt, því það var ekki það hefur verið, og mér finnst það aldrei ósanngjarnt þegar ég verið að lesa til dæmis gagnrýni á þetta rit það sem það kannski borið samanlega þessu sjálfsævisögu það til dæmis að það verið vinsælt að bera þetta saman við sjálfsævisögu Ágústínusar, kirkjuföðurs en það er mjög ósanngjarnt því Ágústínus kirkjufæðir þegar hann settist niður og skrifaði sitt rit játningar að þá náttúrulega var hann með það markmið þetta ætla ég að skrifa niður og ég ætla að gefa þetta út og aðrir eftir að lesa þetta og meðan Marcus Aurelius hafði aldrei það í huga Nei og það er eins þegar hann hefur gagnrýndu fyrir það hafi verið til dæmis lélegur heimspekingur eða þetta sé lélegt heimspekiritt það er líka ósangjöld gagnrýni segi ég því enn og aftur hann skrifaði þetta ekki með eitthvað slíkt í huga nú sest ég niður og nú ætla ég að skrifa heimspekiritt þú veist eins og Platon skrifaði Phaidon eða eitthvað slíkt Einmitt. Þannig að þetta er náttúrulega bara svona það er best að ímynda sér að hvað við segja þetta sé svona notebook einhver Einmitt. svona einhver smá rit þar sem hann er bara að skrifa niður þessar hugleiðingar og þess vegna koma oft sömu hugleiðingarnar kannski aftur og eru endurtekningar og það farið fram og tilbaka og hitt og þetta er svona ákveðin dagbók en samt ekki með þennan struktúr út að skrifa niður fyrir hvern dag heldur frekar líta inn á við og skrifa hvað er ég að vinna við núna, hvað er mér efst í huga og alltaf að minna sig á sko þegar myndu að þegar þú vaknar á mótnana þá og svo framvegis sko þú ert að fara að hitta fullt af fólki sem er óþakklátt og þú ert að fara að hitta drullusokka og þú ert að fara að hitta hinn og svona og ekki láta það hafa áhrif á því hafa hitt og þetta í huga sko þessi bók hefur ekki verið þýdd á íslensku ennþá það ekki? Nei, nefnilega það er ótrúlegt ég get ekki síðan hafi verið gert það en þú segir það, ég hefur ekki rekst á hana heldur ég var nú eitthvað að googla, ég googlaði hugleiðingar hugleiðingar Marcus Aureliusar þá kemur forlagi bókabúð hugleiðingar hér er ortum miðaldra hvítan íslenskan sískynja gagnkynhneigðan karlmann sem hefur það ansi gott það er lítið ortum slíka menn en það er einhver allt önnur bók, það er einhver ljóðbók þó svo hann Marcus Aurelius hafi kannski örugglega haft það ágætt en og það er nú kannski það sem að einmitt ástæði fyrir því að okkur langaði að tala um þetta í dag var að þú varst einmitt að segja mér frá því að þú ert búin að vera að stúdera svolítið stóisismann og einmitt notaði svolítið vinnusamingi Jú, því ég er að skrifa meistararitgerð í heimspeki á skólinni í Oslo og ég þá reyndar ekki að vinna með Marcus Aurelius, ég er að vinna með Epictetus en engu að síður, Epictetus hafði náttúrulega gífurlega áhrif á Marcus Einmitt. og þetta var stóu heimspekingur líka og þeir eru svona þessi þekktustu heimspekingar stóu stefnunar eru jú Epictetus, Seneca og Marcus Aurelius og þeir eru náttúrulega líka stærsti vegna að það er eftir þá sem við höfum mest skrif en þá einmitt þessi meistararitgerð er einmitt þá að fjalla það hvernig maður getur svona kannski notað þessa heimspeki Epictetusar í samtölum við hermenn en það sem er náttúrulega áhugavert við stóisismenn og svona nú er ég þetta einfalda mjög en svona kjarnin náttúrulega kannski snýst það að hvernig tekurðu á lífinu og hvernig bregstu við vandamálum lífsins og ögrunum lífsins það sem að þeir leggja sérstaklega áherslu á það að einstaklingurinn og það er þú veist skynjunin sem skiptir máli og það sem að áherslan er að frelsa sig frá óhöppum og tilviljunum og valdi annarra með því að hafa rétta skynjun Einmitt. og svo náttúrulega hefur þetta mismunandi myndir en það er snýst það þú veist að hvað maður segja eins og með dauðan og tökum sér dæmi einhverju hræddu við dauðan en af hverju hræddu við dauðan og þú berðað saman með það til þess áður en þú fættist þá varst ekki heldur til
en ég held að sé svo engin sem hræddur við það er engin sem situr og hugsa hvað það var hryllilegt þegar ég var ekki til Nei á meðan að það er alveg tölvöld af fólki sem hrætt við dauðan og hugsa það hvað gerist þegar ég ekki lengur til Mér finnst það mjög góð punktur í öðru því að ég hef með stundum hugsað með þetta sjálfur þetta með, og kannski sérstaklega því að við erum með þetta sagfræðingar og við erum ofta að spá í sögunni og ekki bara sögunni eins og við erum að tala um hann hérna í hlaðarpinu heldur líka kannski hlutir sem hafa gerst í fjölskyldunni kannski áður en maður fættist skilur minningar, sameiginlega minningar sko fólks í kringum hann foreldramanns eða eitthvað svoleiðis og það er oft svolítið undarlegt eða svona svolítið áhugavert stundum að stoppa og hugsa skilur þetta ástand er sama ástand og eftir að ég verð dauður það er að segja ég er ekki til Nei en það sem að er kannski ef maður er hræddur við dauðan eða hræddur við þetta ástand eftir að ég er ekki til lengur munurinn auðvitað þessum tveimur ástöndum er sá að sko ég veit hvað gerðist áður en ég fættist og hluti sem ég hef ekki upplifað persónulega í gegnum náttúrulega heimildir sem er þá í svo í sagfræðinni, náttúrulega sagfræðilegar heimildir eða í svo í tengslu við hluti sem gerist í fjölskyldunum minni áður en ég fættist sem að sem fjölskyldumeðlimir hafa sagt mér til dæmis eða ég hef séð ljósmyndum og annað og það er ákveðið öryggi í því þá hefur ákveðna stjórn yfir því og sagan, eða fortíðin hún breytist ekkert nema og lærir eitthvað nýtt augljóslega sem alltaf gerist oft og ekki síst kannski persónulegri sögu þú kennst að því að þú ert ekki sonur foreldraðina eða eitthvað en alltaf framtíðin hún er óljós hún er óljós þú veist ekkert um hana og hún er alltaf pínu svona skeri sko hún er það og þetta er náttúrulega áhugavert líka og svolítið kaltæðanslegt að Marcus Aurelius talar um það líka þessa þörf til að vinna sér ákveðna fræð til dæmis í lifanda lífi af hverju, til hvers viltu áorka einhverju þannig að þín verði minnst þannig að fólki eftir að mun eftir þér í sögunni og þá að því handlega spendir á að það fólk á líka eftir að deyja og eins og við höfum nefnt áður hvað getum að búist við því að vera að lifa lengi í sögunni svona venjulegu maður hvað ætlum við séum að tala 150 ár kannski, 200 ár svo endarlega glemtur þá hefur líka við auðvitað kannski deyr maður fyrir í náttúrulega lifandi minni en þessu til ljósmyndir einhver staðar og einhver veit að já, þetta er langafi þarna Jú en það er svona svolítið kaltans þetta að Marcus Aurelius talar hvað þetta er mikið humbúk og tilgangslaust því hér sittum við náttúrulega í dag og höfum að ræða hann Já En það er auðvitað það sem að stundum hefur verið talað í svona ákveðnu myndmáli þetta með að af hverju viljum við eignast börn það er meðal annars til þess að öðlast ákveðið eilíft líf að því leitið að sko við viljum að við lifum áform í gegnum ákomendur okkar og við gerum það náttúrulega ekki bara svona líffræðilega séð heldur náttúrulega í minningunni líka þetta svona næstu 1-2 kynslóðir sko þannig að við erum að tryggja okkur ákveðið framhaldslíf með því að eignast börn Já og í þessu þessum raunveruleika það sem var næsta sem að kemst því einmitt að lifa áfram og einmitt þetta börnin og afkomendunir sem er reyndar mjög góð svona brú yfir í Marcus Aurelius og hans líf Tölum að hann sem keisara áður en við förum yfir í hann sem heimspeking hann var fæddur árið 121 og það sem var svo áhugavert með Rómverjana það var svona sýnið á fjölskylduna því þeir höfðu svo sem alltaf hugmyndir fjölskyldu en við meðal annars í því að það var mjög eðlilegt að ættleiða það er svo áhugavert við erum alltaf svo upptekinn af við raunveru þessum blóðböndum eða þessum líffræðilegu böndum á meðan að það skipti litlu mál hjá Rómverjum það var mjög létt að ættleiða samanber það til dæmis að hann auðvitað var ættleiddur síðan 3 ára gamall skömmu eftir að faðir hans lést og þessar ættleiðingar snýrst náttúrulega líka það náttúrulega þá að halda fjölskyldunni á lífi og ættarnafninu að því að náttúrulega barnadauði var gífurlegur á þessu tímabili og náttúrulega sérstaklega í borgum
borgir náttúrulega voru svona svarthól allt fram að, hvað sé, 18. öld þar sé á við að það dóu fleiri í borgunum en fættust þannig að borgirna voru alltaf háðarði að fólk úr sveitunum myndu flytja þangað til þess að viðhalda fólksfjöldanum og til dæmis nú man ég ekki hvort það hafi verið kennarinnans Markusar, hann Fronto hann lenti því 5 sinnum að missa einkabarn sitt því barnadauðinn var svo gífurlegur og það náttúrulega var alveg eðlilegt að fólk misti barn eftir barn eftir barn og það er eitthvað sem Markus Aurelius átt eftir að gangi gegnum sjálfur og eins náttúrulega algengt að fólk misti foreldri sinni snemma, samanber Markus Aurelius sem misti föður sinn þegar hann var 3 en þá einmitt var hann ættleiddur af honum Antonínusi Pius Já, og Pius fekk einmitt Fronto til að vera kennari fyrir hann. Fronto er af svona berbískum uppruna já frá þeim stað sem í dag Alsír, Norður Afríku já, einmitt mér finnst það svo áhugavert að hugsa til þess að náttúrulega á þessum tíma á Rómaveldi þá náttúrulega var Norður Afríka náttúrulega bara hluti af Rómaveldi og þarna töluðu með latínu og fullt af Rómverjum eða afkomendum Rómverja og svo eitt menningarsvæði á meðan í dag svo mikið skil Já náttúrulega í dag náttúrulega himinn að hafa milli Alsír og Frakklands til dæmis eða Marokko og Spánar Einmitt annars átti Markus Aurelius að rætur rekja til Spánar fjölskyldan hans kom þaðan Já og þú varst að tala líka um þessa gullöld og hann náttúrulega hluti af þessum gullaldarkeisurum Einmitt og þeir þá þessi gullaldarkeisari náttúrulega sá tími endar með Markusi Já, hann er síðasti svona góði keisarinn eða ekki Já, og þá undan honum var Antoníus Pius og þar á undan var Hadrian og þar á undan Trajan og það náttúrulega líka Hadrian og Trajan náttúrulega stórir keisarar sem þurftu nú að taka fyrir einhvern tímann Einmitt En það sem náttúrulega líka sérstaklega áhugavert var að þessi 3 keisarar á undan honum náttúrulega áttu ekki börn eða þeirra börn lifðu ekki af þannig þeir áttu engan, hvað við kalla svona náttúrulegan erfingja og það sem þurftu að vera ættleiða og svo og þetta ég hef ekki skrifað þetta niður þannig, og ég nenni nú ekki að fara í sauman á því en það er oft svo flókin þessi fjölskyldutengsl af því það eru mismunandi ættbólkar og fjölskyldur og ættir og allt þetta og svo er þetta giftast hingað og þangað og skilja og eignast börn þarna og ættleiða þennan og eitthvað svona en það allir svo líka er áhugavert með rómversku fjölskylduna að það var mjög létt að skilja það var ekkert tiltökumál Rómverjar skildu bara eins og hendaði þeim Þannig að til dæmi sko hluti þá af þessar ættleiðingu hans Markusar var þá einmitt það að hvað hann Hadrian valdi hann Antoníus Pius sem sinn arftaka og þess vegna ættleiddi hann þá Markus af því Markus var þá skildur honum Hadriani í gegnum eiginkonu Hadrianusar þannig að hann var þá í fjölskyldutengslu við Hadrian þannig að Hadrian var líka að hugsa lengra fram í tíman heldur en bara sko hver að fara að taka við eftir mér Einmitt og síðan þetta er alltaf ég verið vikina sem ég hef fundið svona leiðilegast þegar ég er að lesa rómarska sögu það er öll þessi ættartölur allar þessa tengingar ættartölur og fjölskyldurna þarna en engu að síður þetta mikilvæg hluti út á sögunni en í svona forntextum er það oft mjög mikilvægt Já, og þetta var líka sérstaklega mikilvægt þarna því þarna voru þetta er eins og bara á Íslandi það eru ákveðnar ættir og fjölskyldur sem höfðu verið í valdabröldu og stýrt kynslóð þannig að nafnið skipta alveg gífurlega miklu máli og það var mjög erfitt í raun að vinna sig upp í rómverska kerfinu þannig séð það og þeir sem unnu sig upp og náðu að vinna sig upp það var oft litið niður á það skipti miklu máli hvaða nafn þú varst með og það sé náttúrulega hlutaði af hverju mennur náttúrulega með allar þessar ættleiðingar þú veist eins og bara Júlíus Caesar ættleiddi hann Octavianus með þess að lögfesta svona gefa ákveðina löggildingu Já, það var mikið löggilding í því að því þá er hann allt í orðin Caesar þá er hann orðin fær hann alveg sko fekk alveg fulla
inngöngu inn í fjölskylduna einmitt og þetta er kannski svolítið og fyrir okkur er þetta alltaf framhætt þetta hefur aldrei verið mikilvægt og mikið stundað í til dæmis germönskum samfélögum þessar ættleiðingar Nei. á meðan til dæmis á Japunum eru svona ættleiðingar þess vegna getur lesið og jafnvel farið til Japans og farið þar til dæmis á okkur að krái eða gistihúsi eða hvað sem hefur verið í sömu fjölskyldu í 300 ára eða lengur og það er alltaf bara út af því það er ættleitt því þarna svona smá innskot, það er áhugavert það hefur verið rannsakað að svona fjölskyldufyrirtæki fara venjulega á hausinn í 3. kynslóð eða eru seld Í Japan eða almennt? Almennt já. En í Japan gerist það náttúrulega ekki vegna þess að þú ætliðir eitthvað hæfileika ríkan Já Heyrðu, þú ert mjög duglegur Heyrðu, þá ætli ég þig þannig að þú getur passa upp á fjölskyldufyrirtækið og nafnið og ættina og þannig lifi ég áfram Er ekki Trump, er hann ekki önnur kynslóð? Jú, hann er önnur kynslóð, þannig að það er mjög spennandi að sjá hvernig 3. kynslóð Sjá hvað tekur við þegar hann hrekkur upp á Já, og allavega þeir eldri strákarnir eru ekkert sérstakir Nei En hann er alltaf svo ungur, hann Baron þannig að það er spurning hvað hann gerir Baron, er ekki bundnar vonum við að hann sé svolítið svona efnilegur ungu maður Jú, og ég er nefnilega mjög spenntur af því það sem áhugavert að það skiptir svo miklu máli að líka þessi fjölskyldutengsl og nafnið enn þann dag í dag samanber það er ekki tilvíðan þú ert með Bush eldri og yngri þú ert með Kennedy fjölskylduna þú ert og eins á Íslandi þú ert með valdafjölskyldur, þú ert með rétta nafnið og allt þetta og það verður mjög áhugavert að sjá hvort að Baron Trump náttúrulega bæði með þá arfleið föður síns alveg upp í Hvíta húsinu hann er hár og hávaxinn, það skiptir til þess miklu máli ef þú ert hávaxinn, þá eru meiri líkur að komist áfram í lífinu það var mjög áhugavert að sjá hvort að hann muni hafa þá getu til þess að fara í pólitík og þá getur alveg vel verið að hann til þess að geta orðið forseti eftir einhver áratug En hann er náttúrulega einhverfur þannig að hann er kannski ekki mikið fyrir svona að vera í sviðsljósinu kannski Er hann einhverfur? Baron? Já Það held ég að sé alveg það, já eða ekki Ég veit það ekki Allan ég veit að Elon Musk hefur nú sagt sjálfur hann sem er Aspergers heilkenni sem er jú á Já, kannski eru þetta bara orðrómar að hann sé einhverfur Það var til dæmis orðrómar þess efnis að hann hafi ráðlagt pappa sínum að satsa mikið á hlaðvörp og fara til dæmis í viðtal hjá Joe Rogan og fleirum sem hjálpaði Trump auðvitað mjög mikið í kosningabartunni En Marcus Aurelius Jú, það er þess að þetta líka með mjög góð brú því það hefur líka verið þarna sumi fræðimenn hafa velt því fyrir sér hvort hann hafi verið okkur einhverfu rófi Já, út af hugleiðingunum og svona hvað hann skrifar og til dæmis hlutir eins og hann skrifir til dæmis aldrei kynlíf fannst það mjög sérstakt og framandi Hann átti nú samt 14 börn Átti 14 börn en maður getur ímyndað sér hvort hann hafi ekki verið að sinna skyldunni Já að því til dæmis hann skrifar það einmitt að hann var mjög ánægður með það að hafa haldið aftur af kendum sínum og verið seinn til að stunda kynlíf Þetta tengist mjög vel inn í náttúrulega heimspekina sem við getum talað betur síðan og eftir Já Nei, að því til dæmis það sem er Rómverjar er svo rosalega framandi eins og miðaldamenn standa okkur mikið næri hugsunarhætti að því til dæmis Rómverjar ég held sér fá samfélag sem hafa verið frjálsleg í kynferðismálum og Rómverjar til dæmis þeir stundu kynlíf fyrir fram að þrælarna sínu svo ekkert væri og menn gerðu allan fjandan og til að segja fólk hefur áhuga á því þá eru til alveg þvílíku slúður sögurnar og hitt og þetta sem hefur varðveist í heimildum og sögur sem gera eitthvað Game of Thrones eða eitthvað svona nútíma sjónvarpsefni það er bara tillingaskítur með það sem var að gerast í Rómaborg og við eftir að tala meir það náttúrulega rosalegt svallið í kringum hann með keisarann hans, hann Lucius af því hluti af þessar ættleiðingu var náttúrulega líka hann Lucius Verus, hérna það ekki Jú sem líka var ættleiddur þá sem áttu að vera svona með keisari Já og var síðan, með keisari
En það sem líka að við fyrir aftur að einhverfunni að því að náttúrulega líka talaði það að sko Marcus Aurelius var svo upptekinn bara af bókum og hann hafði mestan áhuga því að fá að vera í friði og stunda sinn lestur og læra og var mjög ánæður með það Já. og Hadrian meira sér svona skýtur eitthvað aðeins á hann og svona hitt og þetta í heimildum sem talar ju um þetta og hann sjálfur náttúrulega kannski svona skín í gegn hann svo sem hafði ekkert áhuga þannig séð á hvað maður að segja þessu lífi sem var svona þröngvað upp á hann þá erfingi Rómaveldis því hann náttúrulega var alveg uppu sem slíkur og vissi það hann átti að taka við Já, hann náttúrulega var 16 ára þegar hann tók við Nei, það var þá sem hann var ættleiddur, já Var hann ættleiddur 16? Já Hann ættleiddi að báða þegar sem sagt Marcus var 16 ára og Lucius Verus var 7 ára með það fyrir markið þeir eru eftirmenn keisarans Já og hann Antonius Pius var líka sérstakt að hann hafi verið valinn og hann var eiginlega fyrst og fremst valinn vegna þess að hann var svona eldri maður menn gátt ekki búist við því að lifa lengi Nei á þessum tíma þú veist, þegar þú varst komin yfir 60 þá áttur mjög lítið eftir en það sem var náttúrulega áhugavert var að Antonius Pius lifði mjög lengi og mjög algengt að menn voru náttúrulega bara að deyja uppi 50 Einmitt. En hann var náttúrulega valinn sérstaklega vegna þess að hann kannski var hvað maður segja, svona rólindis maður náttúrulega þetta Pius kemur svo sem að ég myndi af því og Hadrian hefði náttúrulega gengið hart fram og gert allan fjandann og Hadrian náttúrulega var mjög umdeildur og enda þurfum við algjörlega að taka Hadrian ekkert tíma fyrir þannig að senatið var náttúrulega mjög ánægt með það að fá þennan mann og það var náttúrulega þó að senatið var búið að missa mikið af völdu sínum og þá náttúrulega var samt ákveðin löggilding í senatinu þannig til þess Marcus Aurelius þegar hann tók síðan við setna meir sór eið þess efnis að hann myndi aldrei taka lífi neitt meðlum senatsins, öldungaráðsins Já. En síðan það sem er svo ótrúlegt að hann Pius lifði síðan bara og lifði og það er náttúrulega líka stór hluti af auðvitað sögu Markusar að hann var alltaf í skugganum á þessum keisara Piusi sem lifði margfalt lengur en menn byggust við Já. Pius lést þá 74 ára gamall það var mjög óalgengt að verða svo gamall Einmitt. Og það voru líka áhugavert að það ýmsir svona hvað maður að segja brestir í uppeldinu til dæmis Marcus Aurelius fylgdi honum alltaf og Pius hafði engan áhuga í að yfirgefa Rómaborg þannig að hann fór aldrei út fyrir heila Rómaborg eða Ítalíu Já. og það til þess mjög sérstakt auðvitað þegar Marcus Aurelius síðan þá tekur við þá þekkir hann ekkert heiminn af eigin reynslu Nei. því hann hafði bara verið verndaður í Róm Já. Svolítið svona alinn upp í höllinni bara Já, alveg upp í höllinni, þú veist, hann hafði ekki verið í hernum, hann hafði ekki fengið út að, hvað maður segja, alla lífsreynsluna og reynsluna sem er alltaf svo mikilvæg sem keisara, því keisararnir þurftu að leiða herinn, þannig að það hefði verið, það var alveg augljóst að það hefði verið mjög gott fyrir hann að vera í hernum og kynnast því, halda til Gallíu, þú veist, fara til Egyptalands, sjá hvað allt kornið sem Rómaborg var gjörsamlega háð kom. Eða halda til Norður-Afríku til dæmis og skoða einhver af þessum góssum og jörðum sem keisararnir áttu þar það var ekkert svona, hann var bara í höllinni og fylgdi Pius eins og skugginn öll þessi ár og lá yfir bókunum já. Heimspekinni og sögunni og öllu þessu og það var líka áhugavert að því við vorum að nefna þetta Fronto og þá var hann mjög Fronto náttúrulega var mjög upptekinn af mælskulistinni af því það var náttúrulega aðal fræðigrein á þessum tíma vegna þess að þú tala um samfélag þar sem að talaða orð skipti öllu máli Einmitt. Það er rauninni svo geta skrifað í dag einmitt þannig að þá auðvitað að geta talað vel og nota allar svona skrúðmæli og geta vísað í hitt og þetta og nota svona þessar aðferðir mælskulistarinnar var alveg bara grundvallar atriði Já. En Marcus Aurelius hafði raunverulega ekki sérstakann áhuga á mælskulistinu þannig að lærði þetta allt og þannig en hann hafði mikið meira áhuga á heimspeki
einmitt. Og sérstaklega þá auðvitað stóuspekinni sem Frontó hafði engan áhuga á. En það sem er líka svo áhugavert með þetta er að við eigum nefnilega það til í heimildu bréfaskrif Frontós og Markúsar Einmitt. líka eftir að Markús var keisari. Og þetta er náttúrulega líka svo einstakt að þarna erum við nefnilega þá með einstakling sem við vitum svo mikið þú veist, að því að hann auðvitað var þarna ungur þegar hann var ættleiddur, komin auðvitað af mikilvægari fjölskyldu, þannig að það er til hinur og þessar heimildir, svo náttúrulega eigum við náttúrulega hans eigin skrif. Einmitt. Það er ótrúlega hvað til mikið af heimildum kallinn og svona hans samtíð. Já, en tölum aðeins hann er náttúrulega fyrst með Luciusi Já. Og það er, eins og ég sagði áðan, það er svona yfirleitt litið á, eins og við komum að hann er náttúrulega einn af þessum 5 góðu keisurum og svona, hann er núna yfirleitt svona haft bara þokkalega arfleðið það ekki sem keisari. Jú. Og var náttúrulega þetta í stríðum við Germani og Partha og eitthvað. Já. Og það gekk nú bara svona ágætlega, eða ekki? Jú, í stuttu máli og gerði það svo sem. En það sem ég var svo áhvert þegar ég var að lesa þetta, því ég var að vikna það, ég vissi ekki að þeir hefðu verið keisarar saman. Nei. Þetta Marcus Aurelius og hann Lucius Verus. Nei. En það sem er svo áhvert líka með þá, þegar þeir verið keisarar hérna saman, að Lucius Verus og Marcus, þeir voru svo nótt og dagur. Einmitt. Því Lucius Verus var sko algjör hórkall og svallari og ég veit ekki hvað og hvað. Já. Og eitt alveg sko gífurlegum fjármunum í svallveislur og var með allavega lið í kringum sig og til dæmis að og það sem er svo áhvert líka, þetta er ekki enn eitt dæmi þá hvað Rómverjar er okkur framandi í dag, það þykir ekki flott að sýna hvað þú ert ríkur. Nei, ekki allavega í okkar heimsluta. Nei, ekki okkar heimslit, það er ástæð fyrir að Steve Jobs var hérna í rúllukapreysu og gallabuxum og eins með Mark Zuckerberg og svona, þú ert ekki að flíka í hvort vellauður, það þykir ekki flott. En það er samt í öðrum menningarheim þykir það eins fínna, eins og til dæmis, þú veist, Já. Hvað heldur að flestir svona gullhúðaðir iPhone-ar séu seldir eða þú veist, Demants, Rolls-Roycear eða eitthvað. Ég vil skjóta Dubai. Það er í Dubai eða ekstra annars. Nei, enginn sem kaupir þannig hér. Nema Donald Trump, hann alltaf lifir í ykkur svona barokk Já, hann er þarna með gullklósett og ég veit ekki hvað og hvað. En almennt, veist, og allan í okkar heimsluta þá þykir það nú ekki flott, en Rómverjar höfðu ekkert á móti neinu slíku og þvert á móti það var ætlast til þess. Já. Að sem vellu auður einstaklingur og þá myndur sína hvað var auður. Og Rómverjar gerðu í því að sóa eins miklu fé og þau mögulega gátu. Til dæmis bjóð upp á páfuglstungur sem eitthvað rétt, borða allavega framandi dýr og eitthvað sem erfitt að nálgast, og hann Lucius, hann gekk svo langt í þessu að þegar hann var með matarboð þá var ekki nóg með það að hann bauð upp á allavega framandi rétti og slíkt, heldur bauð hann líka upp á lifandi dýr sem gestirnir gáttu tekið með heim. Já. Þannig að ef það var páfuglstungur þá fækstu líka páfugl. Já. Ef borðaðar einhverju nautgripir þá var líka nautgripir og ef það var úlvaldi þá fækstu úlvalda með þér heim. Þú ert rétt ímyndaði hvað þetta kostaði. Já. Og það gífurlegar orgíur og svallveislur og hvað það var og náttúrulega Rómverjum þótti eðlilegt að fara í svona orgíur og stunda kynlíf fyrir framan alla og allt þetta. Já. Þetta var mjög framöndu þetta fyrir Marcus Aurelius sem auðvitað var svo upptekinn af því að lifa, kannski ekki beint meinlætalifnaði en einhvað síður takmarka allt þetta. Já. Og svo náttúrulega var líka hluti af þessu að það nú talaði það í heimildum að hann Píus hafi skilið ríkiskassan eftir í mjög góðum málum, en það margt sem bendi til þess að hafi ekki verið svo og þeir hafa þurft að fela það, þannig að hann til dæmis rýrði verðgildi peningana eða þá innihald gulls og silfurs í þeim og síðan að því að hann þegar þú tókst við sem keisari þurftur auðvitað að kaupa þér hollustu, Rómaborgara og hersins, þannig að þú ert að gefa gjafir og halda leika og allt þetta náttúrulega var rándýrt og hann auðvitað gerði þetta og þá auðvitað var það auðvitað vandamál auðvitað að hann Lucius Verus fór svona illa með fé
en þeir fundu, út úr þessu og þetta gekk nú, en síðan það sem að gerðist var auðvitað, það braust út þetta Parþíustríð frá 161 til 166 Já. og það var einmitt áhugavert að hann Marcus Aurelius sendi þá einmitt Lucius Verus austur á bóginn og hann var svo sem ekki að flýta sér kallinn, hann ágætist tíma í þetta og skemmti sér og hann passaði upp á það, verður ekki eitthvað allt og nálægt vígstöðunum, en hluta því af hverju Parþar réðust á Rómaveldi vegna þess að það var áhugavert að Rómverjar höfðu alltaf haft yfirhöndina, þannig að það höfðu fyrst og ennst verið Rómverjar sem hefði ákveðið að ráðast á Parþana og það hafði ekki alltaf gengið vel. Marcus Antonius til dæmis, hann tapaði nú þarna auðvitað og það má nú skjóta því inn hérna bara að Parþía er náttúrulega það sem er í dag Íran og Persaveldi, gamla, forna. Já, og tími Marcus Aurelius náði það yfir þá yfir það sem er í dag Íran og líka Írak. Þetta er svona þessi forni fjandi Rómverja allt fram á 7. öld. Já, en Parþía var alltaf öðruvísi samfélag heldur Rómaveldi. Rómaveldi náttúrulega var þræla samfélag á meðan það var lítið þrælahald hjá Pörðum, heldur var það meira svona eins og einhvers konar lénskerfi og meðan að Rómaveldi var miðstýrt þá var Parþaveldi það alls ekki heldur dreifstýrt mikið af sjálfstæðum borgum og mjög svona flókið í raunveru og mjög laust sambandi ýmsu leyti, þannig að það tók Parþakonungar langan tíma að kalla út í her, þeir voru í raunveru ekki með svona fasta her eins og Rómverjar og mikill óstöðuleiki á Pörðum, en það var mjög oft að það var einhverjir konungar hindast á uppreisnum og hitt og þetta, en það sem er áhugavert í þessu, það sem var undantekning var að Partharnir ákveðu þarna að ráðast á Rómaveldi og það var meðal annars út af misskilningi, þeir mistúlkuðu gjörðir Markusar, samanber það að þegar hann fjarlægði ekki ákveða svona héraðsstjóra sem voru þarna, að þá var það túlkað sem þetta veikleiki að miðstýringin í Rómaveldi var veik og Marcus Aurelius myndi ekki sem keisari geta varið Rómaveldi. Fjarlægði landstjóra frá landamærunum. Já, til dæmis að því það er alltaf hluti af þessu að fjarlægði ekki landstjórana. Já, hann fjarlægði ekki, hann leiði sér landstjóra sem var þarna, hafði verið hvort það var í Sýrlandi frekar en Palestínu allavega á því svæði, hann leiði landstjóra sem hafði verið þar lengi að halda áfram og það náttúrulega var mjög viðkvæmt vegna þess að rómverski keisarar þurfti alltaf að passa upp á það að landstjórarnir eru ekki of sterkir upp á það einhver myndi þá geta nýtt til dæmis hersveitirnar og lýst því sem keisara, en þess vegna var það eðlilegt að vera sendað og fram og tilbaka til þess að viðhalda svona valdajafvæginu. Nákvæmlega. Og þegar að Marcus Aurelius þá ekki breytir breytir þessu, þá var þetta og ýmislegt annað túlkað sem veikleiki þannig að Partharnir ákveðu þá að ráðast á Rómaveldi. Þetta er áhugavert að þú veist, meiri sig þarna á fornöldinni þá voru menna að fylgjast með hvað hitt ríkið er að gera. Já. Eins og þessir Sovietologistarnir í Bandaríkjunum eða sem eru þú veist vinna við það í kaldastyrjun og stúdera allt sem að þeir eru að gera hinum megin og lesa í og þú veist það er alltaf áhugavert að menn sé að gera þetta í fornöldinni líka. Það er mjög áhugavert og eins til dæmis að þú ert líka með svona buffer states, þú ert með svona ríki á milli stórveldana sem eiga svona að taka við dálítið af spennunni og losa spennu og til dæmis Armenía var að hluta til þannig ríki. Já. Var sem að Armenía samt venjulega var svona hálf stýrt af Rómverjum, það voru oft Rómverjar sem stýrði hver var konungur Armeníu og Partharnir til dæmis ögruðu því og vildu setja eigin konung þar og Rómverjar vildi það náttúrulega alls ekki vegna þess að þetta snýrist líkum það að komið vekk fyrir að Parþar og Sassanítar setna meir myndu hafa aðgang að Miðjarðarhafinu eða Svartahafinu og svo koma líka inn í þetta verslunarhagsmunir. Þetta er mikill til þess að silkinu frá Kína fór þarna í gegn. Einmitt. Og náttúrulega gífurlegi verslunarhagsmunir. Silkivegurinn. Já. Og silki mitt var náttúrulega rosalega eftirsóknarvert í Rómaveldi. Já. Og margir Rómverjar sem voru að reyna að berjast gegn því en það var það vinsælt og náttúrulega mikið af gulli og silfri sem flæddi austur á bóginn
það er náttúrulega líka hluti náttúrulega efnaðarsögunni. Hvað var það? Já, Seidenstrasse. Seidenstrasse. Varstu ekki því? Jú, ég maður til því. En Rómverjar höfðu náttúrulega áður fyrr tapað mjög illa fyrir pörðum, meðal annars Marcus Antonius og einmitt Crassus sérstaklega þegar hans her var slátrað. En það var að megnu til vegna þess að þessir tveir hersöðingjar tóku lélegar ákvarðanir og stýrðu herdum illa. Þannig að Rómverjum voru búin að læra. Þannig að þetta stríð gegnur síðan mjög vel og þeir náðu að leggja undir sig stóran hluta af því sem í dag er Írak og sigra Parþana. En vandamálið náttúrulega var að Rómverjar svo sem höfðirinn ekki alveg bólmagn til þess að innlima þetta svæði inn í ríkið og voru auðvitað hugmyndir það að Mesopótamía verði hluti af Rómaveldi. Að því náttúrulega verðum að vera að taka líka með að því að það er eitt að sigra andstæðingin, það er annað að hersetja. Já. Og það kostar náttúrulega gífurlega mikið að vera með mikið af hersveitum og þurfa að berja niður uppreisnir og allt slíkt. Þannig að þetta stríð endaði með friðarsamningum þar sem að Rómverjar komu alveg ágætlega út úr þeim og Lucius Verus tók 3 titla sem hann stærði sig af. Það var Medicus og Parthicus og Armenianicus held ég. Já, Armeniacus, Parthicus Maximus og Medicus. Einmitt. Það var einmitt að því að þetta voru metarnir, það er líka það er svona gamla persaveldi, Medes, metar. Þeir tóku báðir þessa titla. Já, Marcus Aurelius þurfti líka að taka um hennar titil, en Marcus Aurelius fannst þetta algjör titlingaskítur, en það var þetta hálfgeitt rugl. Þetta voru titla sem hún tókst þegar þú gjörsigraðar anstæðing, Britannicus til dæmis, eða Germanicus og eitthvað þannig. En þeir gjörsigruðu ekkert Parþana, því Parþana náttúrulega svo dreifstýrt líka allt. Parthicus Maximus, það er ekkert smá drambið á þeim. Það er ekkert að spara það. En það var þannig að leið og síðan hann Lucius lést að þá droppaði, þá felldi Marcus alveg niður þessa titla, hætti að nota þá. Já. En hann var ánægður með sötan Lucius en það er líka mikilvægt að hafa það í huga, hann var af ætt sem var sérstaklega skamlíf og þekkt fyrir það að menn dóu mjög ungir. Og hann hafði nefnt fengið eitthvað slag þegar hann var að halda austur á bóginn og það var alveg óvíst að hafa myndið sett jafna sig á því, en hann lifði það nú af og hélt þarna austur og hélt síðan aftur heim og hann lést síðan tiltölulega ungur. Já. Og þá setur Marcus okkar maður eftir sem einn á krúnunni tíma. Já. Þá var hann eitt með þetta og það sem er náttúrulega líka. Og hvaða ár eru við að tala þá? Hvernig Lucius lést látum okkur sjá 169. Hann deyr 38 ára gamall. Já, það er nú ekki hára aldur. Nei, og hans fjölskylda var alveg nafntóð, alveg þekkt fyrir það að deyja ung. En árið áður þá fóruður til Germaníu. Já, því það sem var komum að segja óhefnin í þessu öllu er að þetta rennur saman, leið og Parthastríðið er búið eða jafnvel rétt áður en því er lokið og hlutaði okkur í það sem Putin endi á það er jú einmitt að Germanarnir fara af stað. Já. Og sérstaklega þessi Marcomanni sem var þetta ættbólkur sem bjói í því sem í dag er svona Tékkland. Það er áhugavert að ég fæ að skjóta þess inn í er ekki talað að hugleiðingarnar séu skrifaðar 167. Það er allavega ártal sem ég sé í þýðingunni sem eru á netinu. Já. Ég svo sem sel það ekki dýra en ég keypti það. Jú, en það er einmitt skrifaðar og þegar hann var að sinna þessu stríði einmitt í þessum hernaði ef hann ef hann sigrar Parþana 166 og fer síðan til Germaníu 168 og svo deyr Lucius 169 þannig að þá er allavega hugleiðingarnar komnar í smá kontekst að það sé þá þarna einmitt þegar hann er mitt í þessum hernaði með Já.
af því það var gífurlegt sjokk síðan þessi árás þessara markómanna vegna þess að þetta var þjóðflokkur sem hafði verið hvað maður segja svona hálfgerðir bandamenn Rómverju, þetta hefði verið að þeir kalla client state á ensku ég man ekki hvað við köllum þá á íslensku Leppríki eða svona fylgiríki kannski var ágætis orð mitt og það sem gerist þá að þetta fólk ásamt þá öðrum er að mynda þarna sterkt bandalag germanskra ættbólka og þeir halda yfir Dóná og þeir ná að brenna og ræna og rupla og leggja undir sig heilmikið landsvæða þeir ná að leggja undir sig það mikið landsvæða að það kemur þeim nú sjálfum í opna sköldu þú veist, þeir byggust ekki við því að þetta myndi ganga svona rosalega vel og það var alltaf gífurleg og það gekk það vel að þeir svona stoppuðu og síðan vissu ekki hvað þetta að gera þú veist, hvað við nú að gera í þessu tækifæri því þetta var ekki, þeir sá ekki fyrir sér að þetta myndi ganga svona vel og það var þá í raun og verið heppni að þeir ákveða síðan þá frekar að halda heim í staðan fyrir að pressa lengra inn í Ítalíu og þá náttúrulega þetta tók síðan þetta tíma eftir náttúrulega allan hernaðan í austri þá þetta flytja hersveitirna frá til dæmis Írak eða sem Írak í dag og alla leið vestur til það sem í dag til dæmis Austuríki Ungverjaland og það svæði pluss það þetta tók tíma að við að sér fleiri hersveitum og mynda nýjar hersveitir og safna pening og slíkt það er alltaf hluta því af hverju það leið svona langur tíma á milli þess að þeir ráðast á Rómaveldi í 166 en þeir halda ekki í herleiðangurinn fyrir 168 en þetta er náttúrulega mikið sjokk en þetta er náttúrulega sérstaklega stærsti andstæðingur Rómaveldis frá upphafi voru gallískir ættbálkar og germanskir ættbálkar það var alltaf stærsta ógnin Myndirðu segja að það væri stærri ógn heldur en persarnir? Já og allan meiri hræðsla við þá heldur en til þess persana Þetta er náttúrulega öðruvísi andstæðingar þetta er náttúrulega það sem partharnir og sassanítarnir voru að þeir voru svona fornt miðstýrt eða skipulagt ríki allavega borið saman við þessa barbara sem voru fyrir norðan þannig að þetta voru svona öðruvísi tegundir af andstæðingum jú. Og sem partha og sassaníta var alltaf hægt að þú veist gera friðasamninga og verslunarsamninga og alls konar svona sko. Og líka náttúrulega lengra en til dæmis þessi ættbólkar í Þýskalandi ef þeim tókst að brjóta á baka eftir rómarskan her þá gátu þeir marsera allar til Rómaborgar mikið erfiðara fyrir partnerskan her að marsera allar leið frá hvað við að segja það sem Írak í dag og allar leið vestu til Rómaborgar Já en það var það nú kannski aldrei beinlínis hætt á því sko en það er nefnilega málið, það var í raun og aldrei raunhæft á meðan að germararnir gátu tekið Rómaborgar og Rómaborgar það er auðvitað gátu náttúrulega þú veist ógnað eða þú veist persar við segjum það frekar bara gátu þú veist ógnað sko rómverska austrinu bara sem heild og það auðvitað var náttúrulega svona ákveði krúnudjós algjörlega bæði Egyptaland og Anatólia og svona Grikkland á meðan Rómaborg náttúrulega í fyrndinni hafði náttúrulega verið brend og rupluð eða reynd og rupluð og brend niður út af svona ættbólkum og svo náttúrulega líka náttúrulega hluti af þessu hvað við segja líffræðin því germararnir voru hávaxnari og sterkari en rómverskir hermenn og voru í buxum og það er náttúrulega hluti af þessu náttúrulega og við sjáum það bara með manneskjur að ef þú borðar fyrst og fremst kjöt og mjólkuvörur þá ertu heilbrigðari og sterkari heldur en þú borðar bara grænmeti og það er hluti af því af hverju germararnir voru hærri og sterkari en rómverjarnir og þetta er eitthvað sem kemur fram í heimildum aftur og aftur vegna þess að germararnir fyrst og fremst voru hirðingjar og lifðu fyrst og fremst á dýraafurðum og svo auðvitað stundur eitthvað kordrakt og þannig en germararnir byggu ekkert í bæjum eða borgum það voru engar borgir í Þýskalandi eða því sem Þýskalandi í dag eða Tékklandi eða á neinum á þessum stöðum og líka þess vegna voru alltaf að þvælast svona mikið líka þess vegna voru alltaf að þvælast
og það átti líka hluta því náttúrulega af hverju það tókst ekki að leggja undir sig Germani á sínum tíma því Ágústus reyndi að leggja þetta undir sig og mynda þarna nýtt ríki ekki nýtt ríki heldur nýtt skattland eða nýtt svona provinsu provins, hérað eða hvað við viljum kalla það en einhverja síður það sem náttúrulega líka óheppni í þessu að þessir Markomanni ættbálkurinn var fólk sem hafði náð að styrkja mjög stöðu sína í Tékklandi og náð að semja síðan við aðra ættbálka þannig að þeir náð að mynda mjög sterkt ættbálkabandala því venjulega gengu þessi ættbálkabandala ekki neitt því Germarnir voru alveg mikið að berjast náttúrulega sín á milli eins og mögulega Rómverja og þeir náttúrulega voru með frumstæður og til dæmis það að Germarnir náttúrulega flesti Germarnir til dæmis þegar þeir ætluðu að fara út í stríð þá mættu þeir kannski með nægan mat fyrir 1 dag svo var planið var nú bara að reyna að lifa eitthvað á landinu og svo kemur þetta bara í ljós á meðan Markomanni til dæmis þeir voru með einhverja svona logistíku meira skipulag í kringum allt þetta þú veist, þeir mættu þegar þeir köllu út sinn her þá mættu þeir með nægan mat og byrðir til þess að geta haldið út ykkur maðans hernaði en hluta því náttúrulega af hverju það var svona erfitt fyrir Rómaveldi eftir sín tíminn leið að halda aftur á þessum ættbálkum var auðvitað að villimennirnir, barbararnir lærðu auðvitað af Rómaveldi og sáu auðvitað að já ok, þegar við ráðumst á þessar legíónur hérna bara sem einhver múur já þá brotnum við þetta bara þegar við erum að berjast við skipulegan hóp manna þetta bara svo að spila fótbolta og hvað eru margir í hvoru fótboltalið á vellinu með einu, veistu það? Ég veit ekkert íþróttir 9, 10, 11 eitthvað segi bara svo 10, ég ekki hugmyndið það en það voru allar með 10 einstaklingar sem eru saman að liði og 10 sem eru bara einstaklingar og er ekki saman að liði þannig að augljóst hvor er að fara að vinna fótboltaleikin eða hvaða aðra hópíþróttar sem er og þannig að sama hernað ef annar herinn er skipulaður og hinn er bara einhver múr þannig að þess að náttúrulega töpuðu þessi Germanar svo oft en þeir gátu samt unnið og sérstaklega gátu unnið náttúrulega þeir voru nógu margir og ef rómversku legíónurnar voru ekki nógu undibúnar og voru ekki nógu vanar hernaði því þetta náttúrulega var gífurleg hræðsla sem fylgdi þessu að þú stendur hérna sem lítill Ítali og á móti kemur einhver brjálaður hávaxinn Germani með sítt hár og ljósherður og þetta ljósherða villidýr eins og var nú vinsælt að tala setna meir og kastar sér bókstaflega út í dauðan því það var hluti náttúrulega af allir hernaði menningunni það var gott að deyja í hernaði mikill heiður jú. Og er enn já, hefur alltaf verið en allavega þannig að það sem gerist þá er að þeir fengu þá tækifæri síðan til þess að kalla út Þetta náttúrulega, þú veist, herafla. Getum við ekkert selt fólki þess að líi að það sé frábært að fara í stríð öðruvísi heldur en að gefa þeim gull og græna skóga og telja þeim trúum að það sé aðeinslegt að deyja í hernaði, sko. Já, kvæðlega. Af því það er náttúrulega það sem þú gerir líklega, eða öllum líkindu, ekkert öllum líkindu, það er mjög góða líkur á því að það gerist. Þannig hvernig allir að selja fólki það. Já, þetta er fyrir eitthvað stærra, fyrir eitthvað mikilvægara, eitthvað göfugt. Já. Deyja fyrir NATO. Já, ég er í því andru minn. Ég er að fara að æfa það núna eftir helgi. Já. Deyja fyrir Zelenski. Já, veit. Deyja fyrir Zelenski. Nei. Jú, gera það. En síðan náttúrulega ofan á þetta allt saman er náttúrulega líka enn meiri óhefni sem er jú þessi plága sem kom upp einmitt og hún náttúrulega hangi saman með Parþíustríðunum líka því það talið einmitt að plágan hafi borist með hermönum sem hefur verið einmitt í Parþíustríðinu borist með þeim austur og vestur eftir og þessi plága náttúrulega gerði sko mannekluna og skattheimtuna og allt margfalt erfiðari því í þessari, hún er þekkt sem sko antoníska plágan létust alveg milljónir og hvort það sé ekki talið að jafnvel 10-20 milljónir manns hafi látist
í þá Rómaveldi sem var kannski 70 milljónir. Einmitt. Það áhugavert með þessar rómversku plágur svo Antonianska plágan og Justinianiska plágan og hvað þetta heitir sko. Þetta náttúrulega hverfur oft í skuggan á einmitt svartadauðanum svona í okkar skilningi. Þetta voru agalega plágur sko. Alveg agalegar. Og þeir voru líka, maður var líka að taka náttúrulega með því að menn hefðu náttúrulega ekki hugmynd hvað var að gerast. Það var náttúrulega engin skilningur fyrir bakteríum og vírusum og okkur slíkt. Nei, kannski ekki þannig séð en ég meina auðvitað þekkti fólk sjúkdóm og veikindi sko. Mjög oft og standardin var bara guðirnir voru refsaðir á tímum Rómaveldis. Já. Og blóðtaka og eitthvað slíkt. Já. Þannig að eða mögulega slæmt loft eða Já, en nú ert þú að tala kannski sko, þú veist, ef mann ætlar eitthvað að greina ástæðuna fyrir sjúkdómunum sko. Já, líka bara hvað þú gert, þú veist, bjargleysi náttúrulega var algjört, menn höfðu náttúrulega engan skilning á þessu, þannig að þú gast þér ekkert gert. Nei. Eða þú veist, í dag, þú veist, ok, mér leiði aðeins skýtt hérna áðan og tók ég aðeins parataps. Ressa mig fyrir þáttinn. Jú. Þú veist, bara það litla. Já. Og meðan að þú veist þú veist ekkert af hverju er fólk að hrynja niður ástæður kringu þig. Ok, það er önnur sag. En það náttúrulega gerði náttúrulega margvælt erfiður að halda út í stríðinu náttúrulega gegn germurunum. Já. Og því það náttúrulega líka það sem að flóki með þetta það náttúrulega hangir saman náttúrulega líka keisararnir undan því til dæmis þarna náttúrulega var Dacia til dæmis það sem í dag er Transylvania hluti af Rúmeníu var náttúrulega hluti á Rómaveldi. Já. Trajan hafði undir brotið það bakaftur. En Dacia náttúrulega var alveg vonlust að verja. En þeir mistu það náttúrulega seinna af það ekki? Jú, náttúrulega brent niður þarna og náttúrulega var tildulega fljótt síðan yfirgefin. Þannig að það voru líka hugmyndir þess efnis að leggja undir sig það sem í dag er Tékkland eða jafnvel alla Tékkóslóvakíu. Tékkóslóvakíu. Já, þá sem ég var Tékkóslóvakíu, þá Tékkland og Slóvakíu. Ég veit. Til þess að reyna að fá, hvað við segja, kannski náttúrulega landamæri þá nota fjöllin og allt þetta. Jú. En það sem var svo gífurlega flókið að gera það, því það náttúrulega enga borgir eða bæir. Þannig að Rómverjar hefur þurft að leggja vegi þetta allt, það hefur þurft að senda landnema til þess að brjóta landi undir sig, það hefur þurft að stofna borgir, stofna bæi, vera mikinn herafla til þess að halda út að germurunum niðri. Þannig að það var í raun og veru hálf vonlust en það margt sem betur til þess að Marcus Aurelius hafi verið að gæla við það en það náttúrulega og þetta hangið þá síðan saman við það að Marcus Aurelius lést síðan hérna við lok þessa stríðs úr plágunni Já. Og þá sáum við einmitt og síðan er alltaf þannig að þessi Rómverjar maður þetta var svo pólitíkin og allt maður að ef einhver lést og þá voru alltaf einhver orðrúmar þess efnis hann hefði verið myrtur og eitthvað þannig og fyrir þá sem til dæmis hafa einmitt séð stórmyndin Gladiator með Russell Crowe en þá náttúrulega mann fólk kannski eftir því atriði þegar að einmitt Commodus kæfir pappa sinn og þá náttúrulega voru orðrúmar þess efnis að hann hefði verið myrtur það er mjög ólíklegt að það hefði gerst öllu líkitum lést hann bara úr plágunni En Commodus skemmtilegt þú nefnir hann er náttúrulega sonur Markusar Já, þegar sonur hans þá, Commodus, hann gerði þá ágætis friðarsamning við Marcomanni og alla þessa ættbálka og það voru margir, sérstaklega svona að við kallum stríðshaukar í Rómaborg sem voru mjög ósáttu við þann friðarsamning og fannst þeir hafa komist allt of létt frá þessum svikum og þessum hernaði. En Commodus vildi bara binda enda át og stríð og koma sem fyrst heim. En Marcus Aurelius nefnilega gekk mjög hart fram og voru jafnvel veltaði fyrir sér að þurrka þetta fólk út. Það er náttúrulega líka svona hluti af því sem er flókið við Marcus Aurelius að þessi heimspekki konungurinn göfugur og góður og allt þannig en á sama tíma, við þurrkum út þetta fólk hérna. Já. En ef við skoðum með hérna tímalínuna í þessu töluðum það áðan hérna að sagt, þetta er í kringum 170 sem að hann gengur frá stríðinu þannig í Parþí og fer til Germaníu og hann deyr hann Lucius
Verus síðan kemur hérna næsti áratugur það sem að eru styrjaldir í eða við Markomanni og þetta 177 þá gerir hann son sinn Commodus að með keisara og svo 180 þá deyr Marcus Aurelius úr plágunni og og þá byrjar enda út á stríð. Ég var aðeins að googla þetta bara með þú veist að tala á þann að því ég var að nefna þetta með hugleiðingarnar. Ég held nú við ættum kannski aðeins að fara varlega með að setja ártalið 167 við hugleiðingarnar því að það var nú bara ártal sem ég sá hérna á einni netsíðu hérna daginn. En mér sýnist nú svona fljótu googli að það sé nú kannski ekki alveg rétt. Nei, það er auðvitað mjög umdeilt eins og með allt í kringum þetta en þú veist, það er allavega, ég veit það tala að hann hafi skrifað mikið af þessu þegar hann var einmitt að berjast við þetta Markomanni-lið og 167 er ju alveg innan við það, þú veist, það er frá 166 til 180 en svo náttúrulega þegar komur svona langt aftur í söguna, þú veist, allt er umdeilt eins og þetta, þú veist, var hann einhverfur eða ekki, var hann blóðþyrstur einræðisherra eða var hann göfugur heimspekikonungur? Jú, einmitt. En Commodus gæti ekki hafa verið ólíkari karakter. Nepp, þrátt fyrir uppeldið og Já, það er nú stundið þannig að menn fá mjög svona hvað við segja, stránt hugmyndafræðilegt eða trúarlegt uppeldi að þá stundum vera börnin þegar þau alast upp þá, eða vaks og grassi að þá verða þau andstæðan við það. Já. Og það verðist nú sem Commodus hafi kannski verið pínu þannig. Já, og það var líka orðrómur til þess efnis að Commodus væri ekki sonur Markusar. Já. Heldur hefði eiginkona hans Markusar, og mást hún hét Flavia. Já, nei, hún hét það var F eitthvað. Já, hún hét Faustína. Faustína, já. Hún var dóttir hans Antoninusar Piusar. Já. Allavega, orðrómur var þess efnis. Nei, fóstusystir hans. Fóstusystir? Já. Ekki? Ef hún er dóttir Antoninusar Piusar sem var þannig séð fóstufaðir eða fósturfaðir Markusar. Já, þú meinar. Já, það er alveg rétt hjá þér. Þetta sérum maður, þessi fjandars fjölskyldu tegst hjá Rómverjónum. Allavega. Já, orðunum var þess efnis og hún hefði verið svo heilluð af skylmingaþræl. Að hún hefði sett legið með honum og Commodus væri sem sagt bart þessa skylmingaþræls. Já, það kemur nú ekki óvart með við áhuga hans á skylmingaþrælum og kemur ekki óvart og Kolossíum. Og svo til þess að bæta ennþá meira við orðróminn og þess að sögu að það var hún við svona rosalega heilluð og ástfangina sem skylmingaþræl. Ég man ekki hver kom með það þjóðráð að leiðin til þess að binda enda á þessa ástríðu var sem sagt að hún myndi baða sig upp úr blóði skylmingaþrælsins og svo myndi hún hafa mök við Marcus Aurelius leið eftir á. Þetta hljómar er svo mjög gott ráð. Mjög gott ráð. En það sem er svo áhugavert alltaf líka eins og með allar þessa orðróma og hitt og þetta sem við höfum frá Rómaveldi, orðrómar segja mjög mikið samfélag. Vegna þess að þú veist það myndi enginn kaupa það eitthvað svona orðrómi myndi vera í gangi á Íslandi eða í Noregi eða eitthvað svona. Það er svo framandi á meðan að öll líkindum er þetta líkasag og öllum líkindum var Commodus sonur föður síns, Markusar. En að orðrómurinn hafi farið af stað og einhver hafi trúað þessu segir alveg töluvert samfélagið. Já. Og hvað auðvitað fólk var að stunda samanber það, það var alla vegana orðrómar og slúður ríka fólki, þetta var ríka fólki líka að gera allan fjandann og það var alveg þekkt út að jafnvel aðalskonur voru að liggja með skylmingaþrælum og þetta líka náttúrulega kallmennir þó það sem var þetta flóknara það var þótt ekki hjá Rómverjum það allir sluta því okkur haturinn var svo óvinsæll vegna þess að það þótt ekki eðlilegt hjá fullorðnum karlmanni að hafa kynmök við aðra fullorðna karlmenn. Það var eðlilegt þegar voru strákar. Já. En ekki þegar voru orðnir 18 ára eldri. Það er mitt. Og meðan Hadrian gerði það. Já. Þannig að hann hefði öllum líktum við kallaðan samkynniðan og okkar mælikvarða.
Það fór fyrir brjóstið á mörgum samanber það að þeir slóu mjög niður á allt þetta, bæði hann Pius og Marcus Aurelius. En alltaf skilmingaþrælarnir auðvitað voru alltaf svona eins og kveikmyndastjörnur auðvitað eða eitthvað þannig. Já, nema hvað það sem áhugavert að þeir voru líka þú veist, á Rómaveldi að vera leikari og skilmingaþræll og svona, það var að sama og í raun og veru að vera vændiskona eða vera í vændi. Já. Þannig að það var bæði á sama tíma var litið mjög upp til skilmingaþrælina, þeir voru mjög vinsælir og eins leikara og tónlistamann og þannig, en á sama tíma voru þetta líka mesta pakki í samfélaginu sem var mest litið niður á. Ég man ekki hvort að við töluðum þetta hérna í hlaðvarpinu eða var ekki með þetta með sko að þetta er einu af þessum stórum mítum sem við höfum Rómaveldi, það er hversu mikið af skilmingaþrælum létust upp á sviði. Já. Eða niður á sviði þegar að reyndin er svo að sjaldnast þá voru þeir drepnir og yfirleitt vildi fólk náttúrulega ekkert að þeir myndu drepast að því fólk hélt með þeim og þetta voru svona eins og kvikmyndastjörnur eða þannig, þetta voru frækt, þetta voru frægir en það auðvitað gerðist að þeir drápust en það gerst inn á milli, en það er alveg rétt. Hvort að við nefndum þetta þegar við vorum að tala Commodus síðast. Þetta var auðvitað dýrt að þú ert búin að taka mann og þú ert búin að þjálfa hann og byggja hann upp og fjárfeista í honum og þetta er dýrt að missa hann en það sem voru fyrst og fremst kannski drepnir voru einmitt glæpamenn og Já. En okkar maður hefði nú ekki mikinn áhuga á þessu. Nei, Marcus Aurelius hafði náttúrulega megnustu andstigð á þessu öllu og fyrirlit þetta og hann gerði í því í upphafi að þá tók hann með sér bækur eða rullur og las í hringleikahúsinu. Það þótti nú fólkinu ekki flott. Menn voru mjög reiðir yfir því þannig að hann þurfti að hætta því en í staðinn þá var hann með svona hinn og þessa ráðgjafa og svona fólk úr stjórnsýslunni sem kom til hans og hann var þá að vinna að stjórnsýslumálum. Þá hélt fólk að hann væri bara að tala kannski leikinn en hann var ekki að því. Þetta er svona þessar keisaralegu skildur sko, þú þarft að mæta á leikana sko. Alltaf að mæta á leikana, og til þess að setja líka í samhengi sko að ég held að hringleikahúsið hafi tekið upp í 50.000 til 60.000 manns og stóri sirkusinn þar sem að kappreiðarnar fóru fram það var pláss fyrir held í 150.000 manns. Það er mitt, Circus Maximus. Já, og þetta er alveg grundvallar atriði að kaupa sér einmitt hollustu fólksins. Það var að vera með brauð og leikar. Bókstaflega, það var náttúrulega niðurgreitt og gefið brauð og vín og olía og allt slíkt og síðan reglulega leikar þar sem að til dæmis kannski 100 ljón voru drepin eða flóðhestar og fílar eða nautað reka fólk á hól og hundar að rífa fólk í sig og eitthvað svona. Þetta var mikil skemmtun. Brauð og leikar, það má nú segja að það sé nú ennþá svolítið þannig, ég menna ef þú gefur fólkinu algjörlega að éta og eitthvað skemmtilegt að horfa við sjónvarpinu þá eru menn góðir. Það var allir voða ánægðir, það er alveg rétt. Herðu, nú við fara að líða á seinni hlutan hjá okkur. Eigum við aðeins að tala heimspeki kónginn? Já. Þetta er náttúrulega nafn sem að oft er nefnt í sagfræðinni en ekki síður í heimspekinni og eru þetta bara eitt af þessum stóru nöfnum í þessum stóisisma. Já. Það er Marcus Aurelius, heimspeki kóngurinn og tölum aðeins hennan stóisisma. Það var reyndar eitt sem ég datt í hug því að það er nefnt sko þessar 4 höfuðdygðir stóisismas sem að reyndar er nú eitthvað sem er nú kannski ekki bara tengt við stóisisma, það er nú líka í kristinni Ágústínus og þessar kristna heimsmyndi eða ekki og hefur birst í ýmsum myndum en eins og það er ofta nefnt í tengslu við stóisisman þá er það sem sagt hugrekki, réttlæti, viska og meðalvegur eða hófsemi og það er einmitt áhugavert í tengslu við sko Marcus Aurelius sko, hann talar þessar 4 dygðir í sinni bók og hófsemi náttúrulega svolítið áhugavert í tengslum náttúrulega við hann sem þennan
valdamesta mann Rómaveldis og kannski hins þekkta heims á þeim tíma, jafnvel maður sem hefur aðgangað öllu sko, Já, getur bara étið hvað sem hann vill og gert hvað sem hann vill og drepið hvert sem hann vill og stundað kynlíf með hverjum sem hann vill og svo framvegis ríkastu valdastu maður heims og ert náttúrulega með keisarann hans Lucius sem svona mikill svall konungur og síðan náttúrulega sonur hans Commodus sem líka mikill svallari Já, og mikið fyrir svona nautnir lífsins á meðan að Marcus Aurelius hafði hófsemi að leiðarljósi já, og þurfti þetta að minna sig á þetta og þetta náttúrulega hluti af þessum hugleiðingum að alltaf minna sig á sko minna sig á að vera hugrakkur og minna sig á að vera réttlátur og minna sig á að vera að iðka vísdóm og hófsemi já til þess að reyna að lifa göfugu lífi, góðu lífi sem svona æðsta takmarkið Já og svo náttúrulega fléttast inn í þetta þá náttúrulega ákveðna aðferði sem beita við það eins og til dæmis að reyna að eða sko í hinu fullkomna stóiska lífi að þá hafa ytri aðstæður ekki áhrif á því Nei, þetta snýst allt hugsun Já og svona sjálfstjórn og svona Einmitt og svona hvernig þú upplifa hlutina eins og þetta þú ræður ekki hvað fólk segir við þig en þú ræður hvernig þú tekur því Nákvæmlega, þú ræður ekki hvað gerist þú ræður hvernig þú bregst við því Einmitt og þá einmitt alltaf þessar æfingar og það sem við tala líka þá eins og skynjun eins og til dæmis þá að auðvitað hluta því til þess af hverju Marcus Aurelius er svona áhugaverð persóna jú að hann náttúrulega þessi heimspeki konungur og með upptekinn af þessari spekju og allt það og svo eyðir hann eiginlega sko öllum árunum frá því að partastríðinu auðvitað byrjað og allt frá til hann lést í hernað sem er alltaf svo langt frá því sem hann í raun vildi sem var jú að vera í Rómaborg og jú þetta sinna hlutverki sínu þetta sem keisari en fyrst og fremst hefði hann auðvitað vilja vera mæta á heimspeki fyrirlestur eins og hann gerði og ræða við fræðimenn og leggja hvað við segja vinna mest að viskunni en þá til dæmis eins og svona eitt dæmi sem oft tekið upp úr stóðspekinni sem einmitt notað til þess að gaggrina og benda á hvað þetta var harneskuleg hugmyndafræði og heimspeki var til dæmis að þú kissir barnið þitt góða nótt eða faðmar enga á soninn eða hvað það að þú minnir þið á það að morgun myndu kannski deyja Já, memento mori Já, því að dauðin alltaf svo nálægur og svo það kannski léttara fyrir okkur sem lifum í svona samfélagi þar sem betur fyrir barnadauðin mjög fjarlægur en til dæmis fyrir Marcus Aurelius hann eignaðist, manstu það 14-15 börn Já, 14 börn og hann eignaði 3 dætur hans Livðan, Eymann rétt og Commodus Já, ok og til dæmis Commodus átti náttúrulega tvíburabróður sem lést þegar hann var 4 ára held ég Já. og með æxli Það er áhugavert þetta með memento mori að sem þýðir myndu að þú mynd deyja sem svona, þú veist þú lifir eftir því skilur hvernig myndir þú haga þér eða þú myndir deyja á morgun eða hvernig myndir þú haga þér eða þú myndir deyja 1. janúar 2026 hvernig myndir þú eyða restina af þessu ári og líka að minna það á hvað lífið brigðult vegna þess að þú veist ekkert hvort þú sért að fara að missa eiginkonu þína í nótt eða son eða hvað það hvernig ætlar það að takast á við þetta sársaukan sem kemur í kjölfarið á því ekki láta það koma þér á óvart Já, eru partharnir að fara að ráðast á okkur eða ekki en svo reyndar ef að þú verður að fara að deyja núna 1. janúar 2026 þá ég nú við sem að margir myndi nú bara að fara í eitthvað svall og drykju já, líta hvernig Lúki skerði þetta Já Nei, heldur það Já og svo náttúrulega kemur þetta inn í þetta náttúrulega sjálfsægin Einmitt það er náttúrulega líka mikilvægt að þú ert alltaf að leggja stund á það að aga sjálfan því og styrkja því og vinna í sjálfum þér og náttúrulega líta inn á við það allir með sluta því með okkur Epictetus var vinsæll það sem er svo áhugavert með Epictetus var að hann var þræll
Byrju, Epictetus, hann ekki grískur eða ég að rugla? Jú. Hann forngrískur, stóusbyggingur. Já. Var þræll og hann var bæklaður, ef mann rétt var það vegna þess að hann hafi verið hvort það var laminn eða eitthvað slíkt, heldur hann ekki verið fættur bæklaður, heldur var farið svo illa með hann. Og þá var einmitt það sem hann að tala að þó hann hafi verið þræll, þá var hann samt, hvað maður segja, frjáls í hugsjón, hann var frjáls í sínu innra lífi. Já. Hann gaf út bókina Handbók Epictetus eða Epictetusar. Já, einn af lærisveinum hans tók saman. Já, og stendur einn að hún kom út árið 125. Já, og hún er enda til íslenskri þýðingu. Já, hún har haft mikil áhrif Já, hún er til hérna í íslenskri þýðingu frá 1955 sem að heitir Hver sinnar gæfu smiður? Já. Það snýst alltaf líka að taka ábyrgð á eigin lífi. Já. Og til dæmis að geta skilið á milli þess hverju færðu breytt og hverju getur ekki breytt, og því sem hún getur ekki breytt verður að samþykja. Einmitt. Hefur ekki heyrt hérna myndlíkinguna, ég veit ekki hvort það var Marcus Aurelius sem kom með hann eða hver það var. Þetta sko, lífið er eins og að vera hlekkjaður við hestvagn eða hest, og þú getur annarkvort sko bara legið og látið hestin draga þig áfram eftir götunni sko. Já. Og eða barist á móti sko, og þú veist, og verður það allir marinn og blóður og svona, eða þú getur bara labba með. Já, skilurðu? Og þá kemur það líka inn í þetta örlögin sko. Já. Og það er hlutið að sætta sig við örlögin. Já. Sætta sig við sitt hlutskipti í lífinu. Einmitt. Já. Og þess að náttúrulega er þetta allt mjög vinsætt út í allan svona sjálfshjálpar bókum í dag, en oft gagnrýnt kannski svo hreyfing gagnrýnt fyrir það að maður velur úr kannski það sem hentar best, en við náttúrulega lifum í þannig samfélagi, þú velur það sem hentar best. Sko ég var að tala við vinn minn þetta daginn sem er mikill svona heimspeki áhuga maður og við vorum að tala þetta sko að þú sko hann var að benda sko að þú ætlar að lifa algjörlega eftir þessari stóuspeki sko 100%, þá ertu bara psykopath sko. Já. Þú veist, þú getur það ekkert sko. Nei, það er ekki hægt. Þú þarft einhvern veginn algjörlega bara að draga þig út úr mannlegu samfélagi. En á hinböðin náttúrulega ég meina, þú veist, ef þú ert að gangi gegnum erfiðleika og stress og aðstæði sem þú ræður ekki við sko, ef þú lendir í til dæmis sjúkdómum eða öðrum aðstæðum sem að þú einmitt hefur enga stjórn á þá þetta er þetta mjög góð leið til þess að gott hugarfar algjörlega til þess að setja sig við og lifa með. Þetta er Martin Nietzsche í þessu. Já. Og til dæmis frægt hann Stockdale hann var bandarískur herþotu flugmaður og flugvélin svo skotið niður í Vietnam og hann tekið til fanga og var fangi í einhver 4 til 6 ár held ég. Já. Þetta er í Vietnamstríðinu og hann hafði einmitt lesið Epictetus þegar hann var í háskóla og hann mundi mikið af þeirri visku og hann segir til dæmis að hann hefur skrifað bók þessar raunir sínar og hann segir þá einmitt að sú viska hafi hjálpað honum að komast í gegnum pyntingarnar og niðurlægingun og allt slíkt. Já. Að þetta, þú veist, að það hjálpa honum að sætta sig við aðstæðu sínar og líta inn á við og vinna með við þær ömurlegu aðstæðu sem hann var í. Já. Það hjálpa honum að lifa af. En það er það alveg klassískt að vera að nota svolítið stóisismu náttúrulega í hernaði og náttúrulega passar þar inn að ýmsu leyti. Og það sem ég sé þetta fyrir mér eins og krakkarnir sem eru að gegna herþjónustu og þurfa eru neitt til þess að fara inn í herinn, það er náttúrulega herskylda í Noregi. Það er náttúrulega eitthvað sem þú hefur ekkert þú getur ekkert gert nema bara að sætta þig við það en svona spurði hvernig vinnur með að sætta þig við það. Þeir eiga nú mjög öðvöld með að komast undan því svona með þá normenn sem ég þekki sko. Já, en þegar þú ert komin inn þá er það mjög erfitt. Já. Það er bara 11-12% af hverjum árgangi sem er tekin inn en þegar þú ert komin inn þá er þér alveg þá ertu pressaðar þangað til að til hins ysta. Já. Þá neyðist þér til að setja þig við þetta. Einmitt. En það er svo það er, þannig að
þannig ég sé þetta fyrir mér að það geta notað eitthvað af þessu svona svolítið svona stoisisma alltaf voru spennandi til þess að geta svona kannski hjálpa fólki að líta á aðstæður sína frá öðru sjónarhorni Einmitt. en síðan náttúrulega líka áhugavert með Marcus Aurelius sem við hefum ekki nefnt heldur að náttúrulega líka þessi tengsl við þetta kristnina vegna þess að það líka svona umdeilt að því þá eru náttúrulega töluverðar ofsóknir gegn kristnum mönnum og við getum til dæmis frá Lyon í Gallíu finnum við mjög slæma frásagnir þar sem að fólk var kastað fyrir hunda og hundarnir rífa fólk í tætlur og naut sem einmitt að reka fólk á hól og allan svona villidýr sem voru notuð til þess að drepa einmitt kristnamenn fyrir það eitt bara að vera kristnir það er svona spurning hversu mikið hafi Marcus Aurelius vitað af þessu Tengist þetta honum? Já, þetta var í valdatíð hans Já að þá þetta svolítið svona sem Adolf Hitler og helförina við höfum engar beinar sannanir fyrir Adolf Hitler hafi vitað að helförin átti sér stað allt annað bendir samt til þess að hafi vitað það og kannski fáránlegt að halda það fram að hann hafi ekki vitað þó að hann Irving haldið nú fram, sagfræðingur Já og það er alltaf eins með Marcus Aurelius það voru miklar ofsóknir Það er ekki einsamt, það er algjört heimin að hafa, ég meina þú veist Nei, það er eins að því liturinn til að þú ert með leiðtoga ríkis og það eru ofsóknir hendur fólks og veit leiðtogin af þeim ofsóknum eða ekki Já, en svo ofsóknir sem eiga sér stað í Lyon árið 170 eða eitthvað skilur með við sko náttúrulega helförin sem er náttúrulega bara risa batteri skilur og náttúrulega á þú veist öll það sem þú ert með miklu betri fjarskipti og samskipti og svona skilur Já, en samt við erum bréf frá Plíni yngri þar sem hann að skrifa til ég man ekki hvort það var Trajanus eða Hadrianus og að spyrja hann hvað við gera við þessa kristna þú veist, við vitum það, þú veist, til dæmis í Rómaborg allt var skrifað niður og Rómaveldi var réttaríki þetta tók hlutin lengri tíma en þú þurftur að fylgja lögunum og þess vegna til dæmis höfum við réttarpapíra það sem var réttað yfir mönnum hvort sem voru í Lyon eða Karþagó eða hvað það var og þá er einmitt spurningin sko, hversu mikið á Marcus Aurelius að styðja þetta og senda út í tilskipanir eða horfa gegnum fingur sér eða hvort hann hafi ekkert vitað þessar ofsóknir Já það er sem samlíkingin kemur En það er auðvitað sem þú nefnt líka aðeins náðan sko, það er þá smá svona hann er einhvern veginn alltaf hefur þess að rosalega björtu ímynd á sér en það er þá svona stundusett spurningamerki við sem sagt þá við hann í tengslu við manndráp og hernað en ekki kannski í tengslu við sko óstjórn eða svall eða eitthvað siðferðislega ekki þannig álítamál sko en það er þá mitt á þetta að hann hafi að öllu líktum vitað og það var að ofsækja kristna menn og vera að fara mjög illa með þá og stutta, hann var mjög íhaldsamur og var mjög upptekinn af því að þetta passi upp á gömlu goðin Hann náttúrulega líka þetta náttúrulega Rómveri sko, það er ekkert tiltökum mál að drepa einn eða tvo menn sko Nei, það er ekki tiltökum mál og eins náttúrulega það heldur ekki tiltökum mál að útrýma einhverjum ættbólkum, einhverjum villimönnum en það gekka mjög hart framtlifins í stríðunni gegn markomanni í fólkinu og bandamönnum þeirra og það hafa menn líka litið á svolítið sem svona hnjóð á svona hans arfleið en svolítið svona líti en svona líka passað á því þetta þannig að náttúrulega eins og þú segir þú veist, við erum að dæma rómverskan keisara út frá siðferðisgildum okkar tíma Já, það náttúrulega gengur ekki sko Nei, það er alltaf samt einhver síður eitthvað sem sagfræðingar gera En á hinbóin þá auðvitað reynum við líka dæman náttúrulega jákvætt og þú veist út frá þessari heimspeki hans náttúrulega og þessum sem náttúrulega lítur rosalega vel út á pappír Og margir kristnir til dæmis og sérstaklega þegar við erum að tala hugmyndasöguna þá eru margir kristnir rithöfundar og guðfræðingar sem einmitt vildu gera úr honum svona góðan og heiðarlegan heiðingja svona kristin að öllu leyti nema kannski nafninu til en þannig að sýnir líka bara hvað maðurinn hefur lifað í arfleið Evrópu Einmitt, bókin náttúrulega var lifið þetta af þó svo að hann hafi ekki ætlað sér endilega að gera það og sem er alltaf líka bara ótrúlegt og þess vegna finnst mér líka svo ótrúlegt með einmitt hann hvað er til að heimildum að því að þú veist, þessi bók lifði af bréfaskrifa hans við Frontos hin og þessar heimildir
sem lifðu af, þannig þess vegna vitum við svo mikið hann, þó auðvitað margt sem svo sem að hefði nú verið til í að vita líka, en ég man alltaf ekki, hann var alltaf í bréfaskrifum við fleiri aðra. Já. Það eru náttúrulega svo oft auðvitað á miðöldum, þetta eru þessir kirkjunamenn og svona sem að passa upp á heimildir og þessi að ganga áfram. Einmitt. Ekki ákveðin í hugmyndasögunni ákveðin lína frá stóuspeki yfir í kristna heimspeki, eða ekki? Jú. Og eins og ég nefndi með þessar 4 dygðir og svona og aðrar hugmyndir, eða ekki? Jú. Til dæmis við lesa eins og með að sýnkálsku kirkjunum til dæmis á kynlíf komið frá þeim, að það hefur vera í í raun og veru, þú veist, að eina ástæðan fyrir því okkur til stunda kynlíf til þess að eignast börn, þú veist, það er í samræmi við náttúruna. Já. Og það náttúrulega kemur til þess að kaþólsku hugmynd og ekki nota getnaðarvarnir og svona bara hjónabandið og bara til að eignast börn. En tölum að þessum stóuspeki. Já. Hann segir sko, þú ert ekki að liggja í rúmunu á mótnana, þó þessi þægilegt að liggja undir senginni á mótnana, þú ert að drífa það fætur vegna þess að þú ert ekki gerður til þess að liggja í rúmunu allan daginn. Þú ert gerður til þess að stunda þína náttúru, mennska náttúru, og hvað er mennsk náttúra? Hún er að lifa og leika sér og lifa eftir dygðun, að vera dygður. Jú. Þá til dæmis út að horfa á maurana og þeir að vera fyrirmynd eða bíflugurnar. Já. Og Marcus Aurelius var mjög upptekinn af því, hann oft notaði svona bíflugna myndlíkingar. Það var svo bíflugur, já. Það eru hörkuduglegar, það eru alltaf að vinna, það eru alltaf að sinna sínu. Það er líka ekki leti. Og svo náttúrulega þetta á hverju mótni átt að vakna og hugsa að ég muni hitta fólk sem er ófyrirlitið og hortugt og dónalegt og leiðilegt og ömulegt, en ég ætla að muna það að ég ætla ekki að láta myrkur þessa fólks eyðileggja mitt ljós, eða hvernig sem það er orðað, einhvern veginn svona. Einmitt. Ég ætla að hugsa að þetta fólk er í myrkrinu og það og ekki að draga mig frá minni náttúrulegu braut sem er að lifa eftir dygðunum. Einmitt. Einhvern veginn svona. Það er alltaf til alveg mjög mikið af mjög góðum tilvitnunum úr þessari bók. Það er það. Og hvet hlustendur til að googla þær og mjög margar tilvitnanir sem að maður myndi bara gjarnan velja að lifa lífi sínu eftir. Algjörlega. Það er alltaf margt nýtt þannig þarna. En þetta er eins og til dæmis, ég man ekki neitt hver sem komið þá samlíkingu, en til dæmis það að hata að vera reiður út í eitthvað. Hann líkti við það til dæmis að hann ætla að eitra fyrir einhverju með því að drekka eitrið sjálfur. Já. Það er til dæmis mjög góða punktur, til dæmis ef þú vaknar á mótnana og sín hittir einhvern sem ófyrirlitinn eða hvað það er og ætla síðan láta það eyðileggja restina af deginum, þú veist, af hverju, okkur ekki frekar að stoppa og velta aðeins fyrir sér, býtu, þetta gerðist og allt það, en okkur ætti ég að láta það hafa ykkur áhrif á mig og halda áfram. Í staðan fyrir að velta sér upp úr einhverju, því þú veist, það kemur ekkert jákvæmt út úr því. Nei. Það er tilgangslaust. Það er til dæmis, við nefndum það nú ekki, en það var líka hrindast að uppreisn á valdatíð hans. Það var einmitt einhver orðrómur sem gekk þess efnis að Marcus Aurelius var látin og það var þá einmitt valdamikill maður í austrinu, man ekki hvað hann hét, sem var þá lýstur keisari og Marcus Aurelius ákvað strax að ætla að náða alla í tengslum við þessa uppreisn nema þá sem hefur framið eitthvað voðaverk. Og það enda uppreisni þannig að þessi maður var sér myrtur þá af öðrum, og Marcus Aurelius tók það mjög nærri sér og þótti það mjög leitt, því hann hafði einmitt ætlað að nota hann sem dæmi, eða hann ætlaði að sýna að heyrðu, ég náða þennan mann, þráttur hann að hrindast á uppreisn, og svo ætlaði hann að lesa honum pistilinn, en hann ætlaði að sýna í verki dygðirnar. Að því hann alltaf strengdi þetta heit í byrjun valdatíðar sinni og ætlaði ekki að drepa neitt öldungar ráðsmann. Já. Það er alltaf áhört, þannig að sér maður þó þar sem hann var nú að reyna að lifa eftir þessum dygðum, en það er náttúrulega mjög erfitt og það hefur verið erfitt öllum tímum og alltaf og fyrir alla að reyna að lifa algjörlega eftir einhverjum dygðum í því sem getum kallið föllnum heimi. En svakalega hefur hann verið hann hefur virkilega verið að reyna að lifa eftir þessu fyrst hann var að skrifa þetta allt niður. Algjörlega.
einmitt. Og svo þetta ennþá pælt í þessu ef það var virkilega þannig að þetta var bara eitthvað sem hann satt á kvöldin í einhverju hertjaldi einhver staðar sko í staðin fyrir að vera í einhverju drykkju eða einhverju svalli sko, þá satt hann inni og var að skrifa niður punkta sko hvernig hann á að vera betri manneskja ætlað algjörlega fyrir sjálfan sig og þú veist og að það skuli sko hafa bara þú veist, lifað af alla söguna og verið innblástur fyrir þú veist, heimspeki og hugsun manna öldum saman og enn þann dag í dag sko bara svona gríðarlega mikill innblástur fyrir okkur í dag auðvitað. Það er það algjörlega en auðvitað þetta náttúrulega ekkert þessar hugmyndir náttúrulega ekkert eitthvað endilega þú veist hann auðvitað náttúrulega var kannski fann ekkert upp á þessum hugmyndum auðvitað þannig að þetta náttúrulega kannski bara mennsk viska sem að hann setur hérna niður á blað kannski en mér langar að segja hérna að þau vorum að tala þetta með hefndina sko hann segir hérna einhvers stað try praying differently and see what happens instead of asking for a way to sleep with her try asking for a way to stop desiring to sleep with her instead of a way to get rid of him try asking for a way not to crave his demise instead of a way not to lose my child try asking for a way to lose my fear of it Einmitt. Þetta svona og það líka svona ok, mér langar í Land Rover ekki hugsa sko hvernig get ég fengið mér Land Rover sem kostar ekki eitthvað mikið frekar hugsa hvernig get ég mig hætt að langa í Land Rover Einmitt já og það er alltaf margt til í þessu vegna sem alltaf alveg grundvallar atriði þetta hjá fólki að okkur langar alltaf í eitthvað og mikill vill meira og það sem svo áhugavert að þó fáir alltaf til dæmis hellingspening og flott hús og allt annað, það er samt ofta eitthvað sem vantar hjá fólki eins og þetta, þú veist, það er alltaf maður er alltaf að kaupa nýja hluti, maður er alltaf að kaupa meira og til hvers, okkur langar mann í alla þessu hluti og svo maður ekkert eitthvað kannski sérstaklega ánæður þegar maður kaupir sér eitthvað eða það er kannski bara ánægja í einhvern lítinn tíma og svo maður fara að hugsa næsta hlut sem maður vil kaupa þannig að það er mjög gott að ráða að stoppa þess og velta fyrir sér ok, hvað með frekar að vinna með að ekki vilja allan þennan óþarfa Einmitt Very little is needed to make a happy life it is all within yourself in your way of thinking Já, það er alveg svona kannski kjarnin einmitt líka í stóðspekinni að ánægja náttúrulega finnur innra með sjálfum þér og það náttúrulega auðvitað hluta því að auðvitað er það mjög viðkvæmt ef ánægjan er eitthvað sem er utan sjálfstíns til dæmis ef hún er bundin upp í makaðinum algjörlega eða húsinu þínu eða hvað það er Einmitt Það er alltaf allt sem eitthvað sem getur verið mjög fallvalt. Algjörlega. Einmitt. Hörðu, það er áhugavert hérna í bókinas Markúsar hugleiðingum. Fyrsta bókin, þetta eru hversu margar bækur eru þetta? 12 bækur eða eitthvað líka? Eða svona 12 bindi eða 12 kaplar eða eitthvað þannig. Já. Fyrsta bókin, eða fyrsti kapli eða hvað maður kalla Ég bara skjóta það eins og ef ykkur hugsa bækur, þetta er ekki eins og Ringadoltin sagði og þannig að þetta er og þó að þetta séu margar bækur en gæsalapa þá er þetta mjög stutt rit Já, þess vegna er ég að reyna veit ekki hvort ég á að segja bindi eða bók eða kapli eða hvað Þetta er kallað yfirleitt svona book 1, book 2 allavega í þýðingunum Já Það er áhugavert að lesa sko í fyrstu bókinni sko, þar er hann að lista upp alla sem að þekkir og segja sko hvað hann hefur lært af þeim og þetta er eitthvað svo auðmjúkt finnst mér sko Vist, allt frá skilur afa sínum yfir í móðu sína kennaran sinn eða aðra nafngreinda menn og bara til og í guðina sko og þú getur, þú veist, ég var að hugsa sko þegar ég las þetta bara svona, hvað maður myndi bara gera svona lista sjálfur þú veist, bara telja upp alla sem ég þekki reyna að finna eitthvað jákvætt sem ég hef lært af
þessum aðila Pældi ekki að það væri einhvern veginn gott fyrir þig sjálfan Já, algjörlega og við vitum það að fólk sem og bandarækjumenn með úr eiga það að þakkargjörða hátíðin í raun veru maður getur sagt það sem maður vill upphaf hennar og allt þetta en þetta þú hafir sérstaklega hátíð það sem þú talar það hvað þú ert þakklátur fyrir það gerir hann til hamingjusamari og við vitum það alveg, rannsóknin sýna það að þeir sem reglulega telja upp eða minna sig á það hvað ég þakklátur fyrir eða hvað hef ég lært af einhverjum, hvað kann ég að meta það fólk sem hamingjusamara Einmitt Þetta eru náttúrulega mjög góðar æfingar og það er margar góðar æfingar í þessari bók Einmitt Ég var, nú reyndar ekki búin að lesa alla bókina ég var búin að lesa þessi gegnum hana Já. og ég held að þetta sé svona bók sem örugglega gott að lesa hægt stoppa og hugsa Einmitt reflektera yfir þessu og og síðan enn hvað heitir gaurinn þarna sem með podcastið og YouTube þarna eitthvað gaur þarna sem er alveg með Marcus Aurelius á heilanum sko eða stóispekina Ryan Holiday Já, hann hann með að fullu í þessu Ryan Holiday Ég var eins að horfa á nokkuð myndbönd með honum hann er alveg Já, sko ég myndi rekst á hann við talar þetta sko þú lest, þetta ekkert bók sem þú lest einu sinni sko, þú lest hann aftur og aftur og þetta hefur þessi bóku þetta verið mikið sko þetta hefur verið mikill innblástur sko fyrir mitt leiðtoga og náttúrulega Marcus Aurelius þetta er leiðtogi og fyrir þá sem er að stjórna og stjórnendur og leiðtoga þetta að takast á við þá byrði að draga lærdóm frá hugleiðingum Rómarkeisarans heimspeki kóngsins Clinton sagðist einmitt að lesa þetta í tengslu við þetta Clinton og fleiri sko sem ég man nú ekki í augnablikinu stórir og herfóringjar og svona sem hafa oft haft þessa bók með sér í farteskinu sko einmitt En síðan náttúrulega líka því nú erum við búin að mæra hans kallinn náttúrulega að hann náttúrulega hefur mjög gagnrýndur út að segja fyrir val á eftirmanni sínum og hann náttúrulega valdi Commodus Einmitt, og þá að batt Commodus enda á tímabil 5 góðu keisara Já, að Commodus var gjörsamlega afleitur og þá förum við svona að færa okkur svona inn í svona, kannski ekki þetta með nákvæmlega því vali beinlinis en svona upp úr því förum við svona að færa okkur yfir í svona þessa óöld sem að við höfum nú talað um í hlaðvarpinu þriðjaldar krísuna og þú svo það sé verið að tegja mjög mikið með að tengja það beint við þetta en það er svona ákveðin vendipunktur þegar menn tala um að það sé endalok ákveðins tímabils þegar að Commodus verður fyrir valinu Já, því Commodus var gjörsamlega sturlaður og hryllilegu keisari og mjög erfitt að segja eitthvað jákvæmt um þann mann og við þurfum að endilega náttúrulega bara taka hann fyrir einhvern tímann og til dæmis það var það slæmt að ef ég man rétt Severus keisari á 4. öld var mjög hreinskilinn og sagði að Marcus Aurelius hefur hreinlega átt að drepa drenginn og velja einhvern annan hann gat það auðvitað ekki en hluti af því sem alltaf var svo erfitt hvað var það þá stöðum Marcusar var auðvitað að hann gat ekki gert neitt annað en valið Commodus það var bæðið náttúrulega fjölskyldunni keisarinn persónulega átti hann alltaf svo miklar eignir og þetta var svo vafið saman persónuleg fjármál keisarans og fjármál ríkisins og ennfremur en hefði hort fram hjá Commodusi þá hefði Commodus samt verið auðvitað höfuð fjölskyldunar sem hafði gífurlega fjármuni og völd og ítök og það er náttúrulega ekki nokkur spurningar að Commodus auðvitað reynt að ná krúnunni og það hafði öll líktum voru borgarastyrjöld samanber það sem gerðist að þegar var ekki Konstantínus fyrsti hét hann ekki það þegar hann gekk fram hjá syni sínum Konstantínus mikla Já, einmitt og það sem gerðist náttúrulega þegar hann einmitt lést þarna í Jórvík þá var Konstantínus mikli strax lýst sem keisara og síðan voru 16 ára borgarastyrjöld sem kom í kjölfarið á því
Þannig að Marcus Aurelius vegna fyrsta strákurinn lifið af og náttúrulega líka mikilvægt að hafa í huga að allir, forverar hans allir, þeir áttu náttúrulega ekki syni sem hefðu getað tekið við að þeim. Nei, en ættleita svona ættleita og þá ættleituður auðvitað hæfileikaringa, það er engin ættleit Commodus til dæmis, þannig að það náttúrulega líka svona tilviljanir í þessu. Einmitt. Við þurfum aldrei að taka Commodus fyrir einhvern tíma því sko sögurnar hann og það sem að hann gerði og sagði og allt hann náttúrulega stranger than fiction, ef maður orðar það sem svo. Þetta það sem er svo áherslu í söguna, sagan oft margfald verri og skrýtnari og ótrúlegri heldur en einhver skáldskapur. Einmitt. En herðu, eru fleiri hlutir að segja Marcus Aurelius og við látum gott heita hér í dag? Við erum svona búin að taka mikilvægasta en einmitt að því að maður með svo mikið heimildum hann náttúrulega hefði getað talað hann þess vegna í marga þætti en við erum svona búin að taka mikilvægasta. Einmitt. Já, þetta gott. Þá held ég að við segjum þetta gott af hlaðvarpinu Söguskoðun í dag. Við snúum hér aftur vonbráðar með eitthvað allt annað málefnið að ræðum. Við minnum hlustendur á vefsíðun okkar söguskoðun.com, netfangþáttarins söguskoðun@gmail.com, við erum á Facebook og hægt að nálgast hlaðvarpið þar sem þú nálgast hlaðvarp. Við ætlum að enda þetta með góðu kvóti í hann. When you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to breathe, to think, to enjoy, to love.